Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Auliana Bilana Listi dengan NIM 20200140006. Di sini saya akan menjelaskan tentang program yang telah saya buat. Di sini saya membuat aplikasi untuk mempermudah pekerjaan dalam menampilkan, menguruskan, dan mencari data donatur. Pada program ini, akan ditampilkan nama donatur, jumlah donasi, tanggal penyerahan, dan alamat donatur. Langsung saja kita masuk ke codingnya. Saya membuat namespace-nya UAS B2, kemudian ada each node consists of the information part and align to the next node. Kemudian saya membuat class node yang bersih public int roll number, public string name, public string delivery date, public string address, public int donament, public node next. Kemudian membuat class singling list dengan node start, public singling list start sama dengan 0, public void add node untuk menambahkan node ke dalam list menggunakan int roll no, string nm, int da, string dd, string add. Kemudian keluarannya console write enter number, roll no sama dengan convert to int 32, console write line untuk mengubah string ke int, kemudian console write enter to donor name, nm sama dengan console write line, kemudian console write enter donation amount, da sama dengan convert to int 32, console write line, console write enter delivery date, dd sama dengan console write line, console write enter the donor address, add sama dengan console write line, new node sama dengan new node titik roll numbers sama dengan roll no, new node titik name sama dengan nm, new node titik dona mnt sama dengan da, new node titik delivery date sama dengan dd, new node titik address sama dengan add. Kemudian if the node to be inserted is the first node, if start sama dengan 0, roll no kurang dari sama dengan start titik roll number, if start sama dengan 0, dan roll no sama dengan start titik roll number, console write line, duplicate number not allowed, return new node titik next sama dengan start, start sama dengan new node, return. Kemudian locate the position of the new node in the list, new node previous, current, previous sama dengan start, current sama dengan start, while current sama dengan 0, roll number lebih dari sama dengan current titik roll number, if roll no sama dengan current titik roll number, keluarannya duplicate number not allowed, return previous sama dengan current, current sama dengan current titik next. Kemudian once the above for loop is executed, proof and current are positioned in such a manner that the position for the new node is in between. New node titik next sama dengan current, previous titik next sama dengan new node. Kemudian saya membuat applicable del node in roll number untuk delete the specific node from the list. Node previous current, previous sama dengan current sama dengan 0. Check if the specific node is present in the list or not. If search roll no, ref previous, ref current sama dengan false, previous titik next sama dengan current titik next, if current sama dengan start, start sama dengan start titik next, return true. Kemudian ada check whether the specific node is present in the list or not. Public bool search in roll no, ref node previous, ref node current, previous sama dengan start, current sama dengan start, while current sama dengan 0, roll no sama dengan current titik roll number, previous sama dengan current, current sama dengan current titik next. If current sama dengan 0, roll return false. Untuk return false if the node is not found, else return true if the node is found. Kemudian public transfers the list. If list empty, console write line list is empty. Else, jika list ada ditemukan, akan mengeluarkan cetakan console write donation data, console write number, donor name, donation amount, delivery date untuk
membuat seperti table, note current note, for current note sama dengan start, current note sama dengan 0, current note sama dengan current note titik next, console write current note titik roll number, plus current note titik name, plus current note dona MNT, plus current note titik deliver date, plus current note address, console write line. Kemudian public bool list empty. If start sama dengan 0, return true, else return false. Static void main string arch untuk mengeluarkan mencetak menu. Singly linked list obj sama dengan new singly list, while true try. Console write menu, console write 1 add record to the list, console write line to delete a record from the list, console write line 3, view all the record in the list, console write line 4, search for a record in the list, console write line 5, exit. Console write enter your choice 1 sampai 5. Kemudian char ch sama dengan convert to char console write line switch ch. Case pertama obj titik add node creek. Case 2 if obj list empty, console write line list is empty break. Console write enter the number of plus the data whose record is to be deleted. In roll no sama dengan convert to in 32 console write line. Console write line if obj del not roll no sama dengan false. Console write record not found. Else console write line record with number plus roll no plus deleted. Break. Case 3 obj transfers break. Case 4, if obj list empty sama dengan true, console write line list is empty, break. Note previous, current sama dengan 0, console write enter the number of the plus data whose record is to be searched. In num sama dengan convert to in kedua, console write line, if obj search num, ref previous, ref current sama dengan false. Console write line record not found, else console write line record found, console write line number sama dengan plus current titik roll number, console write line name plus current name, console write line donation amount plus current dona MNT, console write line delivery date plus current delivery date, console write line donation address plus current address, break. Case 5 return default, console write line invalid option, break. Catch exception, console write line check for the value entered. Kemudian langsung saja kita jalankan programnya. Nah, di sini terdapat keluaran menu seperti nomor 1, add a record to the list, 2, delete a record from the list, 3, view all the record in the list, 4, search for a record in the list, 5, exit, kemudian enter your choice. 1 sampai 5. Di sini disuruh untuk memilih 1 sampai 5. Kita langsung saja pilih nomor 1 untuk menambahkan list. Kemudian terdapat enter number 1, enter the donor name, misal Aulia, kemudian enter donation amount, jumlah yang didonasikan misalnya 100.000, kemudian enter delivery date, permisalan 1 Januari 2021, kemudian enter the donor address, Jakarta, kemudian karena listnya masih 1, kita tambahkan lagi, kita pilih nomor 1 lagi, enter the number 2, enter the donor name, Nabila, enter donation amount, misalnya 200.000, kemudian enter delivery date, misal 2 Februari, kemudian enter the donor address, Jawa Tengah. Nah, kemudian permisalannya kita ingin melihat data yang sudah kita list. Kita pilih nomor 3. Nah, akan mencetak seperti ini. Donation data number 1, Aulia, donation amount 100.000, deliver data 1 Januari 2021, donor address, kemudian nomor 2 sama. Kemudian jika kita ingin
mencari data di list tersebut, kita pilih nomor 4. Kemudian ada pertanyaan, enter the number of the data whose record is to be searched. Kita misal akan mencari yang nomor 2. Nah, akan keluar record phone number 2. Name Nabila, donation amount 200.000, delivery date 2021, donation address Jawa Tengah. Kemudian misalnya kita pilih nomor 4 lagi, tapi kita pilih nomor yang tidak ada di list. Misal nomor 3. Nanti akan muncul record not found karena tidak ada di list nomor 3 itu. Kemudian kita lanjutkan jika kita ingin mendelete data yang ada di list, kita pilih nomor 2. Enter the number of the data whose record is to be deleted. Kita permisalkan kita akan menghapus nomor 1. Nah, di sini akan keluar record with number 1 deleted. Langsung saja kita lihat lagi di view all the record in the list, kita pilih nomor 3. Nah, jadi cuman ada nomor 2 karena nomor 1 kita sudah delete di atas. Langsung saja exit. Baiklah, demikian aplikasi yang telah saya jabarkan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.